Longle kanglem ajok inut apran kedam. AICCI ahin pen Mondol Convention Dongkamukam along kangni pon. NGO angbong pen sai keklemvoi pulote HLTEC atum ta isi lo. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon itha. Therepo niphai 27 anerlo porphai 2 apor malom Diphu Nihanglangso gas godown arai along edon ahem retaining wall kekimbom apor ahut angsong pen longle kanglem ajok inut Dipak Biswas abangphu apran kedam lapen bang throk areng ahu kesung. Birta kelong ateng ke Diphu Nihanglangso Doctor Dhorom Sing Timung abiri along longle ahoi kanglem kapejokji aphan pura irui aphrang pen retaining wall kaselam asai klembomlo. Lasonsi Therepo niphai 27 arni lethot sitame bang throksi abangphu atum sai keklembom apor ahut menmen angsong alongle kanglem ajok bang throksi atum aphan longle orpon cheklo. Tongsekot pen kathekdunlong atum pen bang throk atum aphan pejokdunsi DMCH along selang ponbomlo. Sitame inut Dipak Biswas abang kopai kelangno pen ajok adim along amat apran damjuilo pusi birta longdun. Neli hem, neli amen pensi dolo he. Nelitum dobom 1 bigha alongle do ladak. Nelitum penang ningkan 20 bak soselo laso hem alongle do. Lasi lapu nelitum ahoi along abangke ta mane charleng-o lapulo. Mane hala nelitum abangke do athak che dak arleng-o lapen abarikha tin si kaita mane longle neng rai pibom iti lapulo. Amatsi pining abang neli mathalo je hala retaining wall neli semar unde pulo tangte ako neli hem si kiru supo ante. Ko amatsi hala mistri abangke neli ke, angkor mistri abang le ke hali la head mistri abang aphan neli kaita neli hem ta lasi semar pi amatsi alang aphansi chingkilo. Lason lason akam do, nang lason na. Neli mane amatsi chok lapu le yo. Sin pini arni an ni nerkep bak dolo neli hem kam klembom latum he. Lasi laso ahoi laso klemkle aphrang neli ahoi atum pen sob mondol kadokave pen neli chingvai-et jat esi ahoi chepakeng-et pensi neli laso kam pangcheng. Amatsi laso mistri atum klembomlo, klemkle aphrang la JCB pen hangsi la ahoi along ma kihut ke JCB pensi kihutlo. Hutdet pen non rod lapen ita kadokave latum paklo pen la aber pensi latum kam klembom. Pini abangke ladak aber klemlong latum nini ne nithom ne dolo. Pini abang neli baji 12 ra chitim malom lo neli hospital alongsi dolang. Neliphan phone nanglolo hem pen je hangjo hanghai lapu he. Amatsi neli ambulance aphan phone lopitlo, non amat damthra thako thako. Ke JCB aphan ke halatum dak kehut atum aphan phone lolo. Un-e kehut pen loke lapu JCB neng lapulo. Amatsi JCB ta neli chechini je theklor ke, amatsi inut inut aphan phone lolo nangto bitha pu. Amatsi neli methang nanglelo. Latum neli nangli ahut abangke banghini bangkethom abangke latum hongsi dolo. Hala banghini aphan abang nang, nelitum samdunlo he. Hala inut abangke arlosi dokoklo, arje arje thangta theklongledetlo hala. কি হৈছে বুলি শুনিলো। অ, কবি আজকে হৈছে? হ্যাঁ, আজকে হয়েছে। কি নাম? একটা নাম দীপক বিশ্বাস, মনোজ বিশ্বাস, আর তোমার দাদার নাম কি গো? সুভাষ বিশ্বাস। সুভাষ বিশ্বাস। মারা কে গেছে? মারা গেছে, কইতে পারি না, না কে মরছে। আচ্ছা, তিনজনে আছে। আরো আছে মানুষগুলোর নাম জানি না আমি, আরো আছে মানুষ। ঠিক আছে, ঠিক আছে। পাতার গাছ। পাতার গাছ। এনে আপুনি কি শুনিছে, শুনা পাইছে মানে? শুনা মানে এইটোৱে মানে মাটি ভাঙি পৰিছে, এতিয়া মানুহ কেনেকা কি হৈছে ইয়ে দি হৈছে, এইটোৱে খবৰ পাই মই আহিছো। মানে আপোনাৰ কোন হয় ইয়াত ঘটনা? মোৰ ককাই আছে, ভতিজা আছে। আপোনাৰ মৰাজন কোন? মৰাজনটো গম নাপাওঁ না, নামটো কি হয়? নামটো মৰাটো? মানে আপোনাৰ দাদা আৰু ভতিজাও আছে? অ, ভতিজা দুইটা, ভতিজা আছে। এটা দাদা হয়। মানে কি কাম কৰি থাকোতে হৈছে পকা বাৰু? কাম মানে ওপৰৰ পৰা দিছে, মাটি কাটিছিলে। ক'ত, হয়, ক'ত এইটো কৰিছিলে? মিটিং চাইড। ডিফুতে? ডিফুতে। ঐ, মিটিং বা, মিটিং আৰু তাৰ অ, মিটিং হ'লে হেৰি, এইটো কি কয়, মাটিপুং। News report, Karbi Anglong Live. All India Congress Committee kongchunbang Manoj Chauhan, West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem Dongkamukam along Mondol Convention amei along kachetongdun. Congress atum sorkar vanglo pulote Karbi arat akar-i hemprek kangthim ke Rahul Gandhi si nangpipo pusi AICC akongchunbang Manoj Chauhan rat angno lamthe jailo. Bangso amei West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphi Alice Ingtipi ahin pensi mei chepai ingphu ponlo. Labangso amei along aluhi sarpo aman along Manoj Chauhan, in charge Assam Pradesh Congress Committee I Pha Pangjang, aluhi Assam Pradesh Congress Committee APCC I chunbang Rana Setia lapen ongdung West Karbi Anglong District Congress Committee I, Nijang Karbi Anglong District Mahila Congress Committee, West Karbi Anglong District Youth Congress Committee along kechari pon asongja atum chetongdun rinti. Pherangke atum pen Manoj Chauhan angbong kachingki ahut Hemprek ke Rahul Gandhi alangli ningjelo. Sorkar vanglote longpo. Rahul Gandhi ke Modi ason sorkar vanglote kaladhan vanpo pu pen vanthekthedet lason kali pusi Chauhan asangho ningje pon. Waste Karbi आंगलोंग में आने का मकसद सिर्फ ये था हमारा कि हमारा मंडल कांग्रेस प्रेसिडेंट का ये सम्मेलन था, तो हम इस मकसद से आए थे। संगठन सृजन का साल है, हम संगठन बना रहे हैं, बूथ से लेकर लास्ट स्तर तक जहाँ भी कमी बेशी उसको ठीक करने की, उसको मजबूत करने की पार्टी कोशिश कर रही है। ये पूरा साल जो है इसके लिए समर्पित है, कांग्रेस ने किया। और दूसरा ये है, प्रदेश में law and order का बड़ा बुरा हाल है। प्रदेश में आर्टिकल 19 पूरी तरह से संविधान का सस्पेंडेड है, बोलने और लिखने की आज़ादी समाप्त हो चुकी है। जो भी हिमंता बिस्वा सरमा सरकार के खिलाफ लिखता है, बोलता है, उसके खिलाफ मुकदमे होते हैं, उसको जेल में ठूंसते हैं। ये सब बात भी है। मैं अपने कार्यकर्ताओं को इस बात के लिए बताने आया था, बताने आया था कि आप किसी भी तरह से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये सरकार जाने वाली है। हिमंता बिस्वा सरमा पूरी तरह से सत्ता जाने के डर की वजह से ये सब कर रहे हैं। ये सब था। अच्छा, पिछले एमएलए इलेक्शन में जी कहे थे कि कांग्रेस का सरकार आएगी तो आर्टिकल 244A को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, आप क्या कहेंगे? देखिए, ऐसा है, जो राहुल गांधी जी ने कहा है, राहुल गांधी जी द्वारा कही गई एक बात, वैसी बात नहीं कि मोदी जी की तरह वो बोलते हैं कि बोल दिया और कुछ हुआ नहीं, कहाँ गए 15 लाख, कहाँ गए हर साल 2 करोड़ लोगों को, युवाओं को रोजगार, कहाँ गया वो काला धन लाने का वादा। राहुल जी जो भी कहते हैं वो काटते हैं, जो कह दिया वो करते हैं। तो जो राहुल जी ने कहा है वही हम सब कांग्रेस कार्यकर्ताओं की बात है। Ning chethe mane Congress atum aphan alangli kosonsi keklem nangji ma, kosonsi kedam nangji ma, kosonsi mane Congress atum aphan mane akabarhiji ma, mane aphrang damji ma, laso alamsi nangkethan tekanglo, nangbujai tekanglo. Lasi nelitum ke neli ning sampiklo, je pini Manoj Dangoria akehai kevang ke nelitum ta mane ning arongpiklo. Lapen 244 mane A, mane Article A ke longpo pusi nelitum pura nening thelo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Non government organization thihek pen NGO asong nangkedo pen monit atum penang avarsai chelong ipon. Lapen anparta keduk kaduri atum anta avarsai longdunlo. NGO asong penang do sita laso angbong pen non amat sai keklemvoi kethek ponlong lake Holistic Life Transforming and Empowerment Community thihek pen HLTEC Borjan aro tame isilo. Latum kedamtang 2022 aningkan malom pensi pangcheng ponsi non an tame dode sangse pen sai klemvoi asonsi thek ponlonglang. HLTEC NGO Borjan aro atum aningkanvang sitame seke chipi ponbom lapen chek aklim, kove arong thengpi aklim lapen han an chotun longthu haihui rong arat atum aphan ron pontanglo. Lapen bang 700 atum longthu tame longdun intilo lapen kaprek kaprek avarsai tame rong arat atum varsai longdunlo. HLTEC Borjan aro atum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame masap chelang charidun asonte labangso NGO atum keklem kedam ansose paprang pon unjilang. Non amat labangso NGO maiphu Hunmili Beypi, chunbang Joy Engleng lapen Angtong Terang atum pensi keklem kedam cheparideng ponsi klem ponbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Bokajan LAC angkang lakha 24, Deopani MAC constituency, Sangtilangso, Chungajan arong adung, Anand Terang rubber abiri along pangthek thekthi atum me kai pichok amat, rubber arong me chopithaisi, ingjir thang anpinlo pusi birta nangpale. Birta kepachini pon ateng ke There niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom pangthek thekthe abangphu komatne aning kelangno atum Terang hem rubber abiri me kai pichok ajok chiri throksi alongle along rubber arong rong pharo sose me chothailo. Laso ajok ningduk ning ke-oi pensi dolo. Athe labangso rubber arong abiri aphan alangli lakh 2 an atangka padam pensi klemlo. Lapen edet pen ningkan hini vetlang puta pachinithu. Lasi Anand Terang pen kachinghon Karbi arat aphan choningri pon alam ke tijuk sita lapuson abang klem nangne athe monit atum sakuri contract lapen business kave pensi lahai choklemsi ning chethe-ilo. Lasi non ke hako ason kalilo matha chikirla nangpo. Athe non malom ke inglong habir ajo anta monit atum ason ason kove, sa, rubber, chandan, chek, phinu, chap arong haihui choklem ponlo. Lapen ladak lakh lakh atangka padam ponsi klem-ilo. Lasi lason me kai pichok pulote ko-an lone aning aduk kedoji. Laso ahirjuno abang tijuk sita kevangji arni abang ke klemkledet nangji pusi pachini ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini birta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.